Ал баспана тағы қымбаттай түсті. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше баға бір айда айтарлықтай көтерілген. Әсіресе жаңа үйлердің бағасына тоқтам болмай тұр. Шаршы метрінің ел бойынша орташа құны 419 мыңнан асты. Бір айда 2, ал бір жылда 20%-дай шарықтап отыр. Ал қолданыста болған үйлердің бағасы мамырда 1%-ға көтерілген. Жылдық өсім 28%. Жылжымайтын мүлік саласының сарапшылары бұған құрылыс материалдарының қымбаттауы себеп дейді.